Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah, wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umur muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ilal Imam Suyuti rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Tidak sempurna iman seseorang kalian, hatta, sehingga, yuhibba, dia mencintai, li akhihi, bagi saudaranya, ma yuhibbu li nafsihi, sesuatu yang dia cintai, sesuatu yang dia sukai, li nafsihi, bagi dirinya. Jadi amun nang kaya ini tertanam di hati, kadada lagi hasad, kadada lagi dengki di hati. Muntung kadada lagi manguyai urang, manyambati urang. Jadi kembali ka diri. Kita hakunlah dikuyai urang. Kada hakun, maka kita jangan manguyai urang. Kita hakunlah disakiti urang. Tentu kita kada hakun tuh, maka kita jangan menyakiti urang. Jadi intinya ka diri haja. Walaupun pada kenyataannya urang-urang membenci kita, urang membenci kita, dan itu jelas ada urang-urang nang benci lawan kita nitu. Tapi kita kawa untuk kada membenci semua orang. Nya ka diri pang ini. Kita kada kawa baharap urang kadada nang manguya kita, kadada nang manyambati aib kita. Kada kawa baharap nang kaya itu, karena memang sunnatullah sudah. Tapi kembali lagi ka diri, kita kawa untuk kada manguya urang. Kalau kita baharap urang kadada manyambati kita, kadada manguyai kita, kada kawa. Tapi kita kawa menjaga mulut kita untuk kada manguya urang. Jadi ka diri haja bukahnya nih. Kita hakunlah tadi disambati urang, kada hakun kalo, maka kita jangan menyambati urang. Kita kada handak disakiti urang, maka kita jangan menyakiti urang. Walaupun sekali lagi pada kenyataannya kita ini ada nang menyakiti kita, ada nang menyambati kita, ada nang iri dengki lawan kita. Tapi sekali lagi kita kawa kada hiri lawan urang. Kita kawa kada benci kepada semua orang. Dan itu adalah merupakan tanda kesempurnaan iman. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al-imanu fi sadril mu'min." Bermula iman itu pada dada orang beriman. Iman tu di hati, di dada andaknya. Tapi bujur di hati, di hati dalam dada, hati tuh membias ka anggota-anggota zahir. Jadi iman ni bujur kada kalihatan, tapi tandanya tu nampak di anggota-anggota zahir. Listrik tu kada kalihatan kalo, tapi tanda listrik tu ada kalihatan, yaitu banyala lampu. Walaupun listriknya kada kalihatan di kabel nitu, kada kalihatan listrik nitu. Tapi coba aja japai. Iyalah. Mutaha kada mati. Nah, itu artinya ada listrik nitu. Wala yatimmul imanu, dan tidak sempurna iman, illa bitamamil faraidi was sunan, kecuali dengan menyempurnakan fardu dan sunat. Karena itu tanda tadi, tanda adanya iman. Kada kawa urang bepadah, aku beiman di hati, tapi di anggota zahir nang fardu kada digawinya, bahkan sembahyang aja betamat, nang sunat kada digawinya, kulir nya gawi sunat, bapadah iman sempurna. Dusta nitu, dusta pandir nitu. Sama tu ada ja listriknya jar urang. Di tali, di kabel tu ada listriknya aja. Cucuk urang menyalai lampu, kada benyala lampunya. Jar urang kada ada listriknya ini, ada aja. Nah, itu nang salah siapa? Nang mangarasi kah pada listrik ada, atau nang madahi kadada listriknya ini, kadada aliran listrik nang ini, buktinya lampu kada benyala. Wala yafsudul imanu, dan kada rusak iman, illa bijuhudil faraidi was sunan, melainkan dengan maingkari yang fardu, was sunani, dan maingkari nang sunat. Faman naqasa faridatan bighairi juhudin uqiba 'alaiha. Wa man atammal faraidha wajabat lahul jannah. Maka barang siapa mengurangi satu kefarduan, bighairi juhudin, dengan tiada maingkari. Sembahyang tu tahu aja pada wajib, tapi inya kulir gawi. Uqiba 'alaiha, disiksa atas faraid itu. Tapi inya tetap beiman, di hatinya inya percaya sembahyang tu wajib, puasa wajib, tapi inya kulir manggawi. Nah, itu inya tetap dihukumkan beriman, tapi imannya kada sempurna dan inya akan diazab, disiksa karena meninggalkan kefarduan tadi. Wa man atammal faraidha, barang siapa menyempurnakan nang fardu, wajabat lahul jannatu, wajib baginya surga. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-imanu la yazidu wa la yanqus. Iman itu kada batambah, kada bakurang. Menurut riwayat di sini, paling-paling iman itu bisa buruk tu haja. Al-iman yabla. Iman tu bisa buruk bila kada dihanyari. Nah, karena itu ada hadis Nabi, "Jaddidu imanakum." Hanyari iman kalian. Bila buruk napa? Sapida motor tu bila ulinya buruk, kada diganti-ganti, bisa rusak masin. Masin rusak kada mau jalan lagi. Berarti nang buruk-buruk tu diganti. Baju buruk sudah rabitan, sudah kada tapakai lagi. Tapih buruk, japuk sudah, bila dipakai rabit, bisa kelihatan nang di dalam. Nah, kulir kita memakai. Tabiat kita apa, katuju nang hanyar-hanyar. Maka iman itu bisa buruk jua. Karena itu Nabi menyuruh, "Jaddidu imanakum." Hanyari iman. Jadi urang nang mangulir taat, mangulir ibadat tu tanda imannya buruk. Imannya japuk sudah. Maka japuk ini, bila japuk ini napa, sadikit digawil bisa rabit sudah. Rabit. Jadi iman tu bila dibiarakan buruk bisa rusak. Bisa rusak. Artinya apa? Bisa hilang. bisa hilang dari hati. Walakin lahu haddun ay ta'rifun bi dzikri afradi furu'il iman. Tetapi bagi iman itu baginya haddun ay ta'rifun, ta'rif, pengenalan, bi dzikri afradi furu'il iman, dengan menyebut afradi furu'il iman, satuan dari cabang-cabang iman. Fa in naqasa fa fi haddihi, maka jika kurang iman itu, kurangnya itu bukan pada pokok imannya, tapi kurangnya tadi apa? Fa fi haddih, pada ta'rif atau batasan iman itu nang kurang, ya cabang tadi. Itu haja nang kurangnya. Amun pada pokok iman, iman tu kada batambah, kada bakurang, nang ujar Nabi tadi, sesuai di riwayat sini. Cuma paling-paling bila kurang itu pada cabangnya, cabang iman tadi. Nang cabang iman tadi apa? Ya nang manggawi nang fardu, manggawi nang sunat. Bila kita kulir manggawi nang fardu, berarti cabangnya kurang sudah toh. Bila kita kulir manggawi nang sunat, berarti cabang iman kita kurang jua tarus nih di situ. Nah, pokoknya, adapun pokok iman, nah itu tetap ada, cuma inya beburuk, beburuk, beburuk aja lapuk. Ibarat pohon tuh lah, pohon kaya tingginya saini, tetap ai inya kaya ini tingginya. Ibarat cabang-cabangnya tuh pang, nah itu nang bisa nang runtuk, runtukan, daun-daunnya runtukan. Amun pohonnya nang sudah kaya ini, ini aja. Nah, tapi bila kada dirawat, pohon nang ini nih, nang sudah tinggi kaya ini nih, kada dirawat, akhirnya napa? Nang sudah tinggi nang ini nih, japuk, japuk, lapuk, jadi lapuk inya, jadi lapuk, akhirnya napa? Rabah jua ai. Pohon nang sudah japuk nih ta, dikikis sedikit gin takuyak. Nah, jadi iman itu perlu banar, perlu banar untuk diperbaharui. Wa asluhu, dan akarnya. Nah, ini akar iman, syahadatu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Akar iman itu syahadat. Nah, itu akar iman. Wa iqamus shalah, mendirikan sembahyang. Wa itauz zakah, menunaikan zakat. Wa shaumu Ramadan, dan puasa Ramadan. Wal hajju, bahaji. Wa ghuslul janabah, dan mandi janabah. Amun mandi janabat kada sah, samuaan hancur sudah, sembahyang kada sah. Ya kalo, puasa Ramadan, puasa pang sah haja pang, cuma kada sembahyang kaya apa. Jadi panting jua janabah itu, biris mandi janabah nitu. Bila sembahyang kada sah, kaya apa? Bila sembahyang kada sah, maka sembahyang itu imaduddin, tihang agama. Sementara sembahyang kita kada sah, ujar Nabi, "Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sembahyang itu tihang, bila menggawi dengan sempurna sembahyang itu, maka tegaklah agamanya. Bila ditinggalakannya sembahyang, hancur agamanya. Faman zada fi haddihi zadat hasanatuh, wa man naqasa fih fa fih. Maka barang siapa menambah pada batasnya iman tadi atau cabang iman tadi, bertambah hasanatuh, kebaikannya. Wa man naqasa fih fa fihi. Maka barang siapa kurang pada cabang iman, fa fih, maka kekurangan itu pada cabang iman tadi. Adapun pokoknya tetap yaitu syahadat tadi, syahadat. Nah, tapi pokok ini bila kada dirawat, sekali lagi, bila kada diperbaharui, dihanyari, akan merusak. Akhirnya lapuk, hancur. Japuk, hancur. Karena itu penting banar kita memperbaharui iman, mahanyari iman. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengatakan, "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Perbaharuilah iman kalian dengan banyak-banyak mengucap la ilaha illallah. Karena itu penting bagi kita untuk selalu menyebut kalimat thayyibah, kalimat la ilaha illallah ini. Terserah kita handak umpat kaifiat nang kaya apa, handak umpat artinya cara daripada nang diajarkan oleh para wali-wali Allah. Oh, aku handak umpat caranya si Samman Al-Madani misalnya. Maka kita baca la ilaha illallah itu 166 kali saban habis subuh dan sore imbah maghrib atau imbah isya. La ilaha illallah 166 kali. Kemudian Allah 66, hu 77. La ilaha illallah 166, Allah 66 kali, hu 77. Nah, ini kaifiat maamalakan zikir la ilaha illallah nang diajarkan oleh si Samman Al-Madani kepada para murid-murid sidin, di antaranya Syekh Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Oleh Datu Kalampayan, cara ini diajarkan kepada murid-murid sidin dan anak-anak cucu sidin. Nah, di antaranya adalah Syekh Syihabuddin Al-Banjari. Syekh Syihabuddin Banjari itu mengajarkan cara ini kepada murid-murid sidin. Nah, di antaranya adalah Syekh Nawawi Al-Bantani. Nah, Syekh Nawawi Bantan mengajarkan cara berzikir semacam ini kepada murid-murid sidin. Nah, di antaranya Syekh Zainuddin Sumbawa, Nusa Tenggara Barat. Nah, Syekh Zainuddin Sumbawa itu beliau banyak baisi murid, sidin ajarakan jua cara zikir semacam nitu. Di antara murid sidin nang terkenal adalah Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari. Nah, Syekh Ali bin Abdullah Banjari seorang ulama besar di Mekah Al-Mukarramah. Banyak baisi murid, sidin ajarkan kaifiat zikir itu kepada murid-murid sidin. Nah, di antaranya murid sidin nang terkenal adalah Syekh Syarwani Abdan Bangil. Nah, Syekh Syarwani Abdan Bangil mengajarkan kaifiat cara berzikir semacam itu kepada murid-murid sidin, dan paling masyhur murid sidin dan paling dicintai sidin, bahkan dianggap bukan murid oleh sidin, tapi dianggap dangsanak sidin, ading sidin dunia akhirat, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Nah, Syekh Zaini Ghani mengajarkan kepada murid-murid sidin barataan dan siapapun nang handak maamalakan kaifiat zikir semacam nitu, silahkan, diizinakan sidin. Dan ujar sidin, orang nang kawa maamalakan kaifiat zikir sebagaimana diajarkan oleh si Samman Al-Madani, dua kali sehari kah, imbah subuh atau imbah maghrib. Bahkan ujar guru, bila kada kawa imbah subuh, bila kada kawa dua kali sehari, kada kawa dua kali sehari, sehari sekali. Sehari sekali jar sidin imbah subuh. Han kaya apa lagi nyamannya? Kada kawa dua kali sehari, aur, aur banar kita nih, aur kulir. Kada aur napa, ada aur kulir. Aur kulir tarus, aur kulir tarus. Nah, ayo, biar kulir. Kada kawa dua kali sehari, sakali sehari jar sidin. Nah, urang nang maamalakan kaifiat zikir tu sehari sakali, dia mau kada mau kaina akan diberi Allah jazab. Jazab tu ditarik akal basyariahnya, akal nang hanya memikirkan makan, memikirkan minum, memikirkan syahwat dunia, memikirkan kesenangan dunia. Tu kaina ditarik Tuhan, diganti dengan akal rabbaniyah. Jadi akal basyariah tu, akal kemanusiaan itu pikirannya makan, minum, kawin, guring, macam-macam. Kaina diganti Tuhan akal nitu, ditarik Tuhan, dicabut Tuhan akal semacam nitu, diganti akal rabbaniyah, akalnya para nabi, para wali. Tapi kada sama pang. Apa akal rabbaniyah tuh? Akal nang hanya memikirkan Tuhan, akal nang hanya mengingat Tuhan. Itu aja. Jadi apa nang dilihatnya, ingat ke Tuhan. Apa nang didengarnya, maingatakan inya ke Tuhan. Apa nang dirasanya, ingat lawan Tuhan. Karena Tuhan itu, "Wa nahnu aqrabu ilaih min hablil warid." Kami lebih dekat kepada manusia daripada urat leher. Tapi kita nang ngaran akal kita ini masih akal basyariah, akal basyariah, pikiran apa tentu masih diliputi syahwat. Pikiran makan, minum, guring, kawin. Makan, minum, guring, kawin. Nah, jadi urang nang maamalakan zikir dengan kaifiat nang diajarkan si Seman, dia akan diberi Tuhan jazab itu. Kada banyak nah. La ilaha illallah 166, Allah 66, hu 77. Atau kita berzikir itu kaifiat nang diajarkan oleh Al-Imam Abdullah Al-Idrus. Imam Abdullah Al-Idrus. Apa nang diajarkan sidin? La ilaha illallah 12.000 kali. Allah 12.000. Hu 12.000. Dikunci dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uma, banyaknya 12.000. Kada sanggup 12.000. Ayo kurangi 1.200. La ilaha illallah 1.200, Allah 1.200, hu 1.200, kunci dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakali haja nitu. Wah, lapahnya 1.200, kada sanggup jua. Kurangi lagi nolnya sabigi, 120. La ilaha illallah 120, Allah 120, hu 120, kunci dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakali. Uma, lapah jua 120. Nah, kurangi lagi nolnya sabigi. Kan penyaman. Tapi urusan duit kada hakun mau bakurang nol kita nih. Mun urusan duit kada hakun bakurang nolnya, tapi urusan amalan oke. Urusan amalan bakurang nol nih ta. Nah, jadi 120 lapah. Ayo kita kurangi nolnya sabigi lagi. Apalah? Hilang nolnya, jadi 12 saja lagi. La ilaha illallah 12, Allah 12, hu 12. Kunci dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa membaca la ilaha illallah, mengamalkan wirid itu setiap sembahyang, maka dia bernisbah kepada Syekh Al-Imam Qutbul Mala Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Napa fadilatnya? Napa keutamaannya? Napa kehebatannya? Nah, kita baca Manaqib Al-Imam Abdullah Al-Idrus. Napa? Di antara karamat Imam Abdullah Al-Idrus itu, sebagaimana dalam kitab Jami' Karamatil Aulia lil Imam Yusuf An-Nabhani, disebutkan bahwa Imam Abdullah Al-Idrus ini beliau punya kabun nan dinisbahkan kepada Imam Abdullah Idrus. Kabun ini urang nang bebuah nang setahun sekali, kabun tu bebuah setahun dua kali. Dan uniknya, antiknya, hebatnya kabun itu kadada bepagar, kadada bepenjaga. Tapi orang kada wani, kada wani untuk maambil, untuk beniat jahat kepada kabun Imam Abdullah Al-Idrus itu. Kada wani. Karena orang tahu ini kabun ampunnya Imam Abdullah Al-Idrus. Nah, jadi nisbah ke situ. Terjaga kabun itu. Suatu hari ada seorang bini-bini. Bini-bini ini lewat di kabun Imam Abdullah Al-Idrus. Inya kada tahu dengan Imam Abdullah Al-Idrus. Inya kada tahu dengan ketinggian makam Imam Abdullah Al-Idrus. Kada tahu. Saapa garang tingginya makam Imam Abdullah Al-Idrus? Ada seseorang bertanya kepada Imam Abdullah Al-Idrus, "Wahai Imam, mana tingginya makam pian lawan makam Syekh Abdul Qadir Jilani?" Kan beda zaman nih, beda zaman. Beda zaman. Mun 200 tahun ha ada beda zaman dah. Jadi jar Imam Abdullah Idrus, makamku jauh di bawah Syekh Abdul Qadir Jilani. Artinya tinggi Imam Abdul Qadir Jilani pada aku. Tawadunya Imam Abdullah Idrus nih. Urang manakuni sidin. Kada lawas imbah itu bakatuk lawang. Sakalinya napa nang mangatuk tu siapa? Dibukai. Sakalinya nang datang siapa? Syekh Abdul Qadir Jilani. Bamuncul si Abdul Qadir ke alam dunia. Ketika urang betakun kepada Imam Abdullah Idrus, mana tingginya makam sidin lawan Syekh Abdul Qadir Jilani? Ujar Imam Abdullah Idrus, tinggi makam Syekh Abdul Qadir Jilani. Soalnya lawang ada nang mangatuk. Sakali dibukai, ternyata apa? Syekh Abdul Qadir nang bamuncul ke alam dunia. Lalu ujar Syekh Abdul Qadir, dan ini dilihat oleh murid-murid yang ada itu, makam engkau lebih tinggi daripada makamku. Ini Imam Abdullah Al-Idrus. Ini sama pada wali ini tawadu haja. Kita kada tahu masalah makam nang sebujurannya. Cuma nang jelas tingginya makam Imam Abdullah Al-Idrus itu sampai Syekh Abdul Qadir Jilani bamuncul pada ratusan tahun nih beda zaman. Syekh Abdul Qadir sudah wafat. Bamuncul hebatnya Imam Abdullah Idrus, karamat sidin nih. Murid-murid sidin nang ada di waktu itu tuh, nang di rumah tuh melihat jua dengan kemunculan Syekh Abdul Qadir Jilani itu. Tapi Abdul Qadir kada kalah tawadunya, kada kalah tawadunya. Ujar Syekh Abdul Qadir, makam ikam lebih tinggi daripada makamku. Nah, mana nang bujur? Wallahu alam nih ta. Ujar Imam Abdullah Idrus, makam Abdul Qadir lebih tinggi daripada makamku. Muncul Abdul Qadir Jilani, makam ikam lebih tinggi daripada makamku. Jadi ada bini-bini lewat ke kabun, lewat di kabun Imam Abdullah Idrus. Lalu bini-bini ini sambil begindungan anak. Bini-bini sambil begindungan anak. Kapingin melihat buah nang di kabun itu, kapingin. Lalu anak nang di gindungan tadi diandaknya di bawah pohon, inya manjuluk buah nang ada di kabun situ, dijuluknya. Karena pohon tu bapagar kada, kabun nang itu bapanjaga kada. Juluk ai ulih si bini-bini itu buah nang di pohon itu. Dapat manjuluk. Sakali turun, dilihat anak saurang nang diandak di bawah pohon itu sudah karas kajung. Artinya mati. Anak saurang mati. Ayo bayangkan. Manangis-nangis bini-bini, kuciak-kuciak kaya urang gila kamatian anak. Tumbur urang, datangi urang ai. Nah, ujar urang, "Napa ikam? Kanapa manangis?" Kisah ai bini-bini ni, "Ni anakku mati nah. Kada, tadi sihat, tadi sigar, kadada garing apa-apa, tahu-tahu mati." Ujar, "Napa sababnya?" Bakisah ai, pada maambil buah kabun nintu. Nah, jar, "Ikam kada tahukah ini kabun milik Imam Abdullah Alaidrus, seorang wali kutub." Akhirnya apa? Ujar urang, "Bulikakan ka pohonnya pulang." Bulikan ai ka atas pohon, bulik andak. Andak, amun diandak ka tangkai kada kawa pang, andak ai ka pohonnya pulang. Kada jadi maambil nih, kada jadi baniat jahat kepada kabunnya Imam Abdullah Alaidrus. Kada jadi baniat jahat. Nah, begitu ampih, begitu niat jahat itu kadada lagi di hati si bini-bini tadi, dia kembalikan buahnya ke pohon itu, anaknya nang sudah mati tadi tiba-tiba hidup pulang. Nah, hidup pulang. Ini karamat Imam Abdullah, urangnya kadada. Allah nang menjaga sidin. Allah nang menjaga sidin. Allah waliyul mu'min. Allah nang menjaga urang baiman, apalagi wali. Nah, jadi urang nang, jangankan manusia nang bernisbah kepada Imam Abdullah Alaidrus, kabun haja nah dinisbahkan kepada Imam Abdullah Alaidrus, dijaga sidin, dijaga oleh Allah, dijaga oleh Allah. Apalagi kalau kita bernisbah kepada Imam Abdullah Alaidrus, kita amalkan amalan sidin, kita amalkan wirid sidin, kita amalkan zikir nang diajarkan sidin, maka kita ini bernisbah kepada Imam Abdullah Alaidrus. Dijaga oleh Allah, dijaga oleh Allah. Dan penjagaan kepada orang-orang nang bernisbah kepada Imam Abdullah Alaidrus itu bukan hanya di dunia, tapi sampai ke akhirat, sampai ke alam barzakh, sampai ke akhirat. Bahkan disebutkan dalam sebuah riwayat, ada di Tarim itu ada kejadian seseorang meninggal dunia. Meninggal dunia. Lalu ketika dikubur, terdengar suara dari dalam kubur itu, teriakan-teriakan. Teriakan apa? Teriakan yang menunjukkan bahwa orang itu sedang diazab di dalam kubur. Orang itu sedang disiksa di dalam kubur. Jadi Allah handak menampakakan nih, orang ini begitu banyak maksiat dan dosa, begitu mati, Allah nampakakan suara jeritan di dalam kubur tuh takaluar, didangar oleh urang nang di kampung nitu. Lalu akhirnya apa? Akhirnya orang-orang kampung itu datang kepada Imam Abdullah Alaidrus. "Wahai Imam Abdullah Alaidrus," artinya, "doakan pang warga kami nah nang mati di kampung nang ini. Inya kada, inya apa, kadada gawian kebaikan, kadada gawian kebaikan apa, hanya maksiat. Sehingga azab kubur itu begitu dahsyat sampai teriakannya tadangar kaluar di kampung kami ini. Kami kada kawa guring, kami kada kawa tanang karena selalu mendengar jeritan-jeritan si urang ini di dalam kubur." Lalu ujar Imam Abdullah Alaidrus, "Pernahkah inya hadir ke majelisku?" Kada pernah, Bib ai. Pernahkah inya melihat aku? Kada pernah. Pernahkah inya sapamakanan lawan aku, misalnya di saruan misalnya? Kada pernah. Pernahkah inya duduk samajlis dengan aku, walaupun kada di majlis zikir, samajlis saja nah, takumpul misalnya di mana, di satu tempat, duduk satu majlis saja lawan Imam Abdullah Idrus, suah kah? Kada suah. Malihat kada suah, apalagi bersalaman, apalagi duduk di majlis taklim menuntut ilmu, belajar kepada Imam Abdullah Idrus. Jadi malihat aja kada suah. Ujar Imam Abdullah Idrus, amun nang kaya itu, kaya apa aku handak menduakan inya, inya kadada benisbah apa-apa lawan diaku. Kadada benisbah apa-apa lawan diaku. Caka nang suah ja malihat, suah malihat kepada Imam Abdullah Al-Idrus. Ada haja nisbahnya, mata ni suah malihat kepada seorang wali nang dicintai oleh Allah. Lalu ada urang baucap, "Wahai Imam, urang ini bujur kada pernah malihat pian. Tapi pian pernah liwat di kampung kami dengan mengendarai kuda sampian. Lalu kuda pian tu berlari di kampung kami," kan di Tarim tu kadada baaspal jalan tuh. Artinya hamparan pasir aja. Nah, jadi kuda sampian itu ketika berlari, yang mana pian manunggangi ini tuh, nah, kuda nang pian tunggangi tuh ketika berlari meninggalkan debu, meninggalkan kepulan debu. Karena itu pasir pang. Jadi kepulan debunya luar biasa tuh. Nah, lalu orang itu, wahai Imam, pernah melihat debu yang timbul dari larinya kuda nang sampian tunggangi. Orang itu pernah melihat kepulan debu dari kaki kuda yang berlari yang sampian tunggangi. Kaya apa, wahai Imam? Lalu ujar Imam Abdullah Idrus, amun nang kaya itu inya, walaupun kada pernah melihat aku, tapi inya pernah melihat debu yang timbul dari lari kuda aku nang kutunggangi, ayo, aku akan memberikan syafaat kepada orang tadi. Berdoa Imam Abdullah Idrus kepada Allah. Mulai saat itu jua, detik nitu jua, kadada lagi tadangar teriakan azab, teriakan, jeritan dari dalam kubur si urang tadi. Nah, ini luar biasanya Imam Abdullah Al-Idrus. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, lalu kaifiat zikir semacam tadi, zikir 12-12 tadi, diajarkan oleh Imam Abdullah Al-Idrus kepada putra sidin, khalifah sidin, Al-Qutbul Kabir, Al-Ghautsus Syahir, Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus Al-Adani Sahibil Laban. Jadi Imam Abdullah Al-Idrus beisi anak Imam Abu Bakar Al-Idrus. Imam Abu Bakar Al-Idrus digelari Sahibul Laban karena ketika sidin masuk ke kota Adan, beliau ditahan oleh urang-urang Adan. Lalu ujar urang Adan, pian kada boleh masuk ke kota Adan, kada boleh berdakwah di kota Adan, kecuali pian beisi karamat. Nah, lalu ngaran disuruh kuitan harus berdakwah di kota Adan, sidin mau kada mau harus menampakakan karamat. Lalu ujar Imam Abu Bakar Idrus, "Ya sama subbil laban, Abu Bakar dakhal Adan." Hai langit, hujanlah engkau dan hujan susu, aku Abu Bakar handak masuk ke kota Adan. Maka hujan langit Adan nang ketika itu cerah terang, tiba-tiba mendung gelap dan turunlah hujan. Dan hujan ini bukan hujan banyu, tapi hujan susu. Nah, ini karamat urang tuh. Imam Abu Bakar Adani ini, Al-Idrus ini, mengajarkan zikir ini kepada Al-Habib Syekh Al-Idrus. Diajarkan lagi kepada putra beliau Abdullah Al-Idrus. Beliau ajarkan kepada putra beliau Syekh bin Abdullah Al-Idrus. Beliau ajarkan kepada putra beliau Abdullah Al-Idrus. Beliau ajarkan kepada Al-Habib Zainal Abidin bin Abdullah Al-Idrus. Sidin ajarkan kepada anak sidin Habib Mustafa bin Zainal Abidin Al-Idrus. Kemudian sidin ajarkan zikir itu kepada Al Habib Syekh bin Mustafa Alaydrus. Beliau ajarkan kepada putra beliau Habib Mustafa bin Syekh Alaydrus. Beliau ajarkan zikir itu kepada Habib Husin bin Mustafa Alaydrus. Habib Husin baisi anak namanya Muhammad. Muhammad bin Husin Alaydrus. Habib Muhammad bin Husin Alaydrus ini bagalar Habib Niun. Bagalar Habib Niun. Itu kubahnya di Surabaya, Ampel. Nang ziarah Wali Songo kena ke sana ziarah tuh. Itu Habib Niun ini, kenapa bagalar Habib Niun? Waktu itu di Ketapang itu, di Masjid Ketapang itu, pajah lampu malam. Tiba-tiba begitu pajah lampu kadap nih. Sakalinya tarang, nang kaya lampu nintu manarangi samasigitan nih. Dilihat, sanga urang benyala lampu. Sakalinya cahaya itu bukan keluar dari lampu, kada. Cahaya seperti niun itu keluar daripada tubuh Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus. Nah, jadi Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus ini galar Habib Niun karena dari tubuh sidin, dari wajah sidin memancar cahaya kuat seperti cahaya niun dan menerangi saisi ruangan masjid waktu itu. Nah, Habib Niun ini baisi anak kamanakan, Habib Zain bin Ahmad Al-Idrus, digelar Al-Mukasyaf, yang kasyaf. Kenapa kasyaf? Karena pandangan sidin ini tambus ka Lauhil Mahfuz. Sidin baisi murid, ayahanda guru kita, Kiai Haji Muhammad Bakhit bin Ahmad Mughni. Jadi waktu itu guru kita Tuan Guru Haji Muhammad Bakhit baisi abah Tuan Guru Ahmad Mughni garing bangat garingnya. Lalu sidin telpon Habib Zain ini, "Bib, kayapa abah ulun nih?" Ujar Habib Zain, "Aku lihat di Lauhil Mahfuz dulu," jar. Sidin lihat ka Lauhil Mahfuz. Jadi sidin, "Kulihat di Lauhil Mahfuz, rajaki abah ikam masih banyak." Nah, jadi nang dikira-kira habis umur, karena waktu arwah ayah negara itu sudah berumur 90 tahunan. Garing bangat banar sudah, disangka habis umur, tapi ujar Habib Zain, di Lauhil Mahfuz banyak rajaki masih. Nah, akhirnya apa? Sigar ayah tuh. Sampai satahunan umur sidin, garing pulang, manalipon ka Habib Zain pulang, "Kayapa, Bib, abah ulun?" Jar Habib Zain, "Banyaki basabar haja. Sabar haja menerima takdir." Kada lawas meninggal Tuan Guru Ahmad Mughni tepat pada hari raya Idul Adha. Nah, jadi Habib Zain ini disebut Al-Mukasyaf, nang dikasyafkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Habib Zain mengajarkan cara berzikir nang 12-12 itu kepada murid-murid sidin, kepada murid-murid sidin. Nah, jadi zikir 12 itu siapa nang maamalakan berarti dia bernisbah kepada Imam Abdullah Al-Idrus. Dijaga oleh Allah. Dijaga oleh Allah dengan penjagaan nang sempurna, bukan hanya di dunia, tapi di alam barzakh sampai di akhirat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu untuk cara kita, kaya apa sekira iman kita ini nih terjaga. Jangan sampai lapuk, jangan sampai buruk, apalagi ini sampai tercabut ke akar-akarnya kan. Karena jadi pohon tuh bila lapuk, pohon itu bila japuk kaya apa, tercabut sampai ke akar-akar. Salah siapa? Salah si ampun pohon, kanapa kada marawat pohon? Kanapa kada dihanyari pohonnya? Ibarat sapida mutur, uli itu diliatakan saburuk-buruknya, akhirnya sapida muturnya rusak masinnya, kada kawa lagi bajalan. Jadi uli buruk tu jangan diliatakan, diganti lawan uli hanyar. Lah. Nah, jadi sarah pian haja handak maamalakan nang mana kaifiat zikir itu. Dan kedua-dua kaifiat itu, alhamdulillah, kita ada sanad ijazahnya nang ulun sambatakan tadi, ulun sebutkan tadi. Dan alhamdulillah, ulun pribadi maamalakan kedua-duanya nitu. Jadi terserah pian haja handak maamalakan nang mana. Ini sebagai cara kita untuk tadi, untuk menjaga iman kita sesuai arahan Rasulullah, "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Artinya orang, ada seorang penyair nang menyusun syair, apa, minta kepada Allah dengan berkat Imam Abdullah Alaidrus. Karena si penyair ini tahu banar dengan makam nang begitu tinggi yang Allah anugerahkan kepada Imam Abdullah Alaidrus. Imam Abdullah Alaidrus ini selalu bersama Rasulullah, selalu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin 30 tahun kada guring. Nah, 30 tahun kada guring sidin. Mun kita 30 tahun guring tarus. Yalah. Nah. Syailillah yal Aidarusi, syailillah syamsi syumusi, syailillah muhyin nufusi, al-madad yal Aidarusi, syailillah yal Aidarusi, syailillah syamsi syumusi, syailillah muhyin nufusi, al-madad yal Aidarusi. Asyraqat syamsu syumusi, wa safat kullun nufusi, wanjalat kullun nuhusi, al-madad yal Aidarusi. Syailillah yal Aidarusi, syailillah syamsi syumusi, syailillah muhyin nufusi, al-madad yal Aidarusi. Kaununa asyraq bil anwar, asyraq fi rabi'il aqmar, wanjalal hammu wal akdar, al-madad yal Aidarusi. Syailillah yal Aidarusi, syailillah syamsi syumusi, syailillah muhyin nufusi, al-madad yal Aidarusi. Biwusulil arifil bar, al-habibil ghauthil akbar, man nadharhu ghairu mudtar, al-madad yal Aidarusi. Syailillah yal Aidarusi, syailillah syamsi syumusi, syailillah muhyin nufusi, al-madad yal Aidarusi. Ya imamal arifina, yabna Zain. Aidarusi. Jadi la ilaha illallah 12, Allah 12, hu 12, tutup dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakali. Nah, itu siapa pembaca tadi diberi Allah penjagaan yang sempurna, termasuk dijaga iman, termasuk dijaga penghidupan kita, artinya rajaki kada ngalih, kehidupan dijaga Tuhan. Dan nang lebih luar biasa lagi, orang nang bernisbah kepada Imam Abdullah Alaidrus itu kada akan mati sebelum melihat tempatnya di dalam surga. Asal istiqamah maamalakan zikir itu. Atau handak nang la ilaha illallah 166, Allah 66 kali, hu 77, selesai. Nah, itu kaifiat bazikir nang diajarkan si Samman Al-Madani ka murid-murid sidin sampai ka Abah Guru Sekumpul. Nah, berbicara tentang Abah Guru Sekumpul, insya Allah kita akan bahaul sidin, memperingati haul sidin pada tanggal 15 ke 16 Februari, malam Kamis. Zikir 7 laksa dan Al-Ikhlas 100.000. Jadi kita bahadiah Al-Ikhlas 100.000 untuk Abah Guru Sekumpul. Mudahan sidin sayang lawan kita, kita mahadiahi sidin, ya Allah. Nah, lalu kaina hari kiamat kena kita dicari sidin, bakumpul lawan sidin. Kita ni, nitu haja su, kita ni wali kada, ai, pecinta wali barang. Nah, jadi handak beruntung, handak selamat di hidup nih, di dunia akhirat nih, handak selamat, jadi wali atau pecinta wali. Jadi wali, oh, berat jadi wali ini kita. Kebanyakan dosa nih ini, atau pecinta wali dan wali mencintai kita. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.